A'udzubillahi minasyaitonir Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma walhiqna bis salihin. Qalu muallifuna rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihim, amin ya rabbal alamin. Salam ta'zim kepada saudara-saudara lôn mandum dan teungku-teungku yang, pada teungku-teungku yang ingin meurunoe dan mengenal kawaid-kawaid dasar daripada bahasa Arab untuk bisa, ya, membaca kitab kuning. Ya, jinoe geutanyoe, jinoe sama-sama, ya, geutanyoe simak, ya, geutanyoe deungoe, ya, geutanyoe perhatikan, yaitu nok yang kedua. Dan mulai laju, ya, bismillahirrahmanirrahim. Wan nau'u tsani, dan bermula nok yang kedua. Hurufun, itu beberapa huruf. Tansibul isma, yang peunasab ianya beberapa huruf akan isim. Wa tarfa'ul khabara, dan ipeurafa' ianya beberapa huruf akan khabar. Wa hiya, dan bermula dianya huruf peunasab isim, peurafa' khabar, itu enam segala huruf. Taulang sigoe teuk. Wa, dan bermula nok yang kedua, tsani yang kedua. Hurufun, itu beberapa huruf. Tansibu, yang ipeunasab ianya beberapa huruf. Al-isma, akan isim. Wa tarfa'u, dan ipeurafa' ianya beberapa huruf. Al-khabara, akan khabar. Wa hiya, dan bermula dianya huruf peunasab isim peurafa' khabar, sittatu ahrufin, itu enam segala huruf. Ya. Bermula salah satunya enam itu inna. Wa anna, dan anna. Wa ka'anna, dan ka'anna. Walakinna, dan lakinna. Wa laita, dan laita. Wa la'alla, dan la'alla. Wa laita, dan laita. Wa la'alla, dan la'alla. Jadi surah jih, nya, nok yang kedua na padum-padum boh huruf. Nyang buet jih ipeunasab isim dan ipeurafa' khabar. Sigoe teuk, nok yang kedua na padum-padum boh huruf, nyang buet jih ipeunasab isim, ipeurafa' khabar. Le jih na nam boh huruf. Nyan. Teuh nam inna. Nyan, inna. Nyoe inna huruf ju, dak lam kitab meurumpok jih inna, inna ju. Wa anna, dan anna. Wa ka'anna, dan ka'anna. Walakinna, dan lakinna. Wa laita, dan laita. Wa la'alla, dan la'alla. Ya, wa la'alla, dan la'alla. Jadi, surah kesimpulan nyang peureulée geutanyoe ingat, nok nyang keudua na padum-padum boh huruf nyang buet jih peunasab isim, peurafa' khabar. Le jih na nam, inna, inna dan anna dan ka'anna dan lakinna dan laita dan la'alla. Ya, sigoe teuk surah nyang peureulée taingat, nok nyang keudua na padum-padum boh huruf nyang buet jih ipeunasab isim, ipeurafa' khabar. Le jih na nam boh huruf. Inna dan anna dan ka'anna dan lakinna dan laita dan la'alla. Ya, nyang meunan wahai syedara-syedara lôn nyang peureulée geutanyoe ingat, ya, jinoe hana tapeugah lé panyang-panyang lebar. Ya, nyoe karena mantong perkenalan tentang huruf-huruf nyang buet jih ipeunasab isim dan ipeurafa' khabar. Gohlom taterangkan kiban cara, ya, ikeureuja lé si inna nyoe. Ya, meunyoe taneuk peugah kinerja si inna, nyang lagée kheun innallaha. Pakon kheun innallaha? Karena ipeunasab isim. Innallaha ghafurun. Pakon kheun ghafurun, hana kheun ghafuran? Karena ipeurafa' khabar. Ya, nyan untuk penjelasan akan geutanyoe terangkan, ya, bak kali-kali nyang ukeue, nyang keu depan jih, insya Allah. Ya, nyang peureulée dilée jinoe taingat, nyang peureulée dilée jinoe taingat, ya, dasar kawaid daripada nok nyang keudua, yaitu Huruf peunasab isim dan peurafa khabar, le jih na nam inna dan anna dan ka'anna dan lakinna dan laita dan la'alla. Mudah-mudahan syedara-syedara lôn banmandum nyan mudah muphom dan mudah neuingat. Nyan jinoe tabi bayangan seulapeh teuntang i'rab, nyan lagée tapeugah baroesa. Nyan waw istinaf. An-nau'u keu mubtada. Nyan takheun bermula bunoe, bermula. Ta i'rab jih keu mubtada. An-nau'u keu mubtada. Huköm mubtada marfu', alamah rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon geupeu dhammah? Karena jih isim mufrad. Huköm isim mufrad, geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. As-sani takheun nyang bermula, nau' yang keudua. Berarti na yang inoe. Jadi meunyoe yang nyoe ta i'rab jih keu sifeut, as-sani geusifeut bak an-nau'u. Huköm sifeut jiikot mausuf. Geusifeut ateueh marfu' marfu'. Alamat rafa' geuteukeudi. Pakon geuteukeudi hana geupeulahi? Karena jih isim manqus. Huköm isim manqus, geurafa' geuteukeudi, geunasab geupeulahi ya, geujar geuteukeudi. Nyan, hurufun keu khabar. Ya, huköm khabar marfu'. Ya, alamah rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon geupeu dhammah? Karena jih jamak taksir. Pada teupeu jamak taksir, bunoe na mungken makna beberapa. Beberapa nyoe jamak, berarti ka le. Nyang beberapa huruf, nyan jamak. Hurufun keu khabar, keu khabar marfu', alamah rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon geupeu dhammah? Karena jih jamak taksir. Huköm jamak taksir, geurafa' ngon dhammah, geunasab ngon fathah, geujar ngon kasrah. Tansibu fi'il mudhari' marfu', pajan masa marfu', keutika sunyi, amil nasab, dan amil jazam. Tansibu fi'il mudhari' marfu', pajan masa marfu', keutika sunyi, amil nasab, dan amil jazam. Alamah rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh dhammah? Karena jih fi'il mudhari' sahih akhé. Huköm fi'il mudhari' sahih akhé, geurafa' ngon dhammah, geunasab ngon fathah, geujazam ngon sukun. Peubuet tansibu, peurafa' fa'il, peunasab maf'ul. Dhamir dalam fa'il geuteukeudi, hiya, dalam nyoe na makna hiya. Óh lheueh nyan isma keu maf'ul, huköm maf'ul mansub, alamah nasab fathah yang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh fathah? Karena jih isim mufrad. Huköm isim mufrad, geurafa' ngon dhammah, geunasab ngon fathah, geujar ngon kasrah. Waw ataf, tarfa'u geuataf bak tansibu. Huköm ataf jiikot ma'tuf alaih, geuataf ateueh marfu' marfu'. Ya, inoe marfu', keunoe marfu'. Geuataf ateueh marfu' marfu'. Alamat rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh dhammah? Karena jih fi'il mudhari' sahih akhé. Huköm fi'il mudhari' sahih akhé, geurafa' ngon dhammah, geunasab ngon fathah, geujazam ngon sukun. Peubuet tarfa'u, peurafa' fa'il, peunasab maf'ul, dhamir dalam fa'il geuteukeudi hiya. Khabara keu maf'ul, pakon ta i'rab maf'ul, beuna meunoe takheun akan khabar. Lagée inoe akan isim, inoe akan khabar, berarti akan ta i'rab jih keu maf'ul. Al khabara keu maf'ul, huköm maf'ul mansub, alamah nasab fathah yang zahir pada akhir. Pakon geuboh fathah? Karena jih isim mufrad. Huköm isim mufrad geurafa' dhammah, geunasab fathah, geujar ngon kasrah. Waw istinaf, hiya isim dhamir. Geubina teufathah bak amai rafa', geujok keu mubtada. Sittatu keu khabar, nyang takheun itu. Sittatu khabar, huköm khabar marfu', alamah rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh dhammah? Karena jih isim mufrad. Huköm isim mufrad geurafa' ngon dhammah, geunasab ngon fathah, geujar ngon kasrah. Sittatu mudhaf, ahrufin mudhaf ilaih. Huköm mudhaf ilaih majrur dengan mudhaf, alamat jar kasrah yang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh kasrah? Karena jih jamak taksir. Teupeue jamak taksir? Na meukeun makna bunoe segala huruf. Itu enam segala huruf. Ya, ahrufin keu khabar. Ahrufin jamak taksir, huköm jamak taksir, geurafa' ngon dhammah, nasab ngon fathah, geujar ngon kasrah. Inna, ya, inna isim, ya, inna huruf taukid, geubina di ateueh fathah. Ya, bak mahai rafa', ya, inna huruf taukid, geubina di ateueh fathah. Ya, bak mahai rafa' geujok keu khabar. Mubtada ka geuboh, geuteukeudi ahaduha. Ya. Huköm khabar marfu', alamah rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Ya, mudah-mudahan nyoe sepintas lalu untuk cah rauh nyan cara-cara geutanyoe i'rab yang akan datang. Nyang bila na pertanyaan dan kurang mengerti, jeuet teungku-teungku tanyong dan teungku komen, di bawah. Semoga nyan bermanfaat bagi geutanyoe bersama di dunia dan di akhirat. Ya, wallahu a'lam bissawab.